mphatso ya mtanda ndalandira pakosi panga ndauvala mtanda mu nyumba ya kwathu ulipo mtanda mangali moto tuike mtanda mtanda ndi njira yabwa Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Ambuye akhale nanu. Abale yanga okondeka, ndikulandireninso lero pa programu yathu tilankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi pa 14 September chaka cha 2024, wiki ya 23. Lero ndi tsiku lalikulu kwambiri mu mpingo wa Eklesia Katolika, kwandi chaka chakulemekeza mtanda woyera. Mawu athu oyamba akuchokera buku la Numbers chapter 21 verse 4 mpaka 9. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mu kalata ya Paulo woyera kwa Afilipi mutu 2 ndime ya 6 mpaka 11. Amene akutiwerengira mawu oyamba komanso mawu achiwiri ndi a Monica Kagwira kuchokera ku St. Magdalena Koche Parish mu Diocese ya Mangochi. Uthenga wathu wabwino kuchokera mu Yohane 3 ndime ya 13 mpaka 17. Amene akutiwerengira mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Numeri. Aisraeli adanyamuka ku phiri la Holo nadzera njira ya ku nyanja yofiira kuzungulira dziko la Edomu. Koma pa njira adayamba kunyong'onyeka. Anthu aja anayamba kuwiringulira Mulungu ndiponso Mose. Adati, chifukwa chani mudatitulutsa m'dziko la Igupto kuti tifere m'chipululu muno? Pakuti kuno kulibe ndi chakudya chomwe, ngakhalenso madzi, ndipo chakudya chachabechi chatikola. Tsono chauta anatumiza njoka zaululu wonga moto pakati pa anthu aja, ndipo zidawaluma, kotero kuti Aisraeli ambiri adafa. Ndipo anthu aja anabwera kwa Mose namuwuza kuti, pepani tidachimwa poti tidakangana ndi chauta ndinu nomwe. Mupemphere kwa chauta kuti atichotsere njokazi. Choncho Mose adawapempherera anthuwo. Tsono chauta adawuza Mose kuti, upange njoka yamkuwa, ndipo uyipachike pa mtengo. Aliyense wolumidwa akangoyang'ana njokayo adzakhala ndi moyo. Choncho Mose adapanga njoka yamkuwa nayipachika pa mtengo. Ndiye ankati wina aliyense njoka ikamuluma, munthuyo akayang'ana njoka yamkuwa ija ankakhala ndi moyo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata ya Paulo woyera kwa Afilipi. Abale, Yesu Khristu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sanayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma adazitsitsa kotheratu pakuzitengera umphawi wa kapolo ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho adadzichepetsa nakhala omvera mpaka imfa, imfa yake yapamtanda. Chifukwa cha chimenechi
Mulungu adamkweza kopambana, nampatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu, zolengedwa zonse kumwamba, pansi pano ndi pansi pa dziko zidzagwade pansi mopembedza. Zonse zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, ndipo pakutero zilemekeze Mulungu Atate. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Palibe munthu amene adakwera kupita kumwamba, koma Mwana wa Munthu ndiye adatsika kuchokera kumwamba. Monga momwe Mose adapachikira njoka pa mtengo m'chipululu moja, momwemonso Mwana wa Munthu ayenera kuzapachikidwa, kuti aliyense wokhulupirira akhale ndi moyo wosatha mwa Iye. Mulungutu adawakonda kwambiri anthu apa dziko lonse lapansi. Anali naye mwana mmodzi yekha, komabe adampereka kuti aliyense wokhulupirira Iyeyo asatayike, koma akhale ndi moyo wosatha. Mulungu adatuma mwana wakeyo pansi pano, osati kuti azazenge anthu mlandu, koma kuti adzawapulumutse. Mthenga wa Ambuye. Abale okondeka, monga ndinanena kale kuti lero ndi chaka chachikulu chimene tikukumbukira mtanda woyera. Chaka chimenechi chikufuna kutikumbutsa zinthu zingapo. Kufunika kwa mtanda pa moyo wa Khristu. Chifukwa chimenechi ndiye chitime cha chipulumutso. Chipulumutso kwa munthu wina aliyense pa dziko lapansi chidabwera kupyolera ndi Ambuye Yesu, ndipo chinabwera pamene Iye adavomera kufa pa mtanda. Chocho mtanda ukuyimirira chikondi cha Mulungu chozipereka chifukwa cha anthu. Kuti chikondi chake chafika pakuti Mulungu wafika pozitsitsa pa chimene Iye anali, kufika kuoneka ngati munthu, ncholinga chokuti amkope munthu asatayike ndi mmodzi yemwe. Mtanda ukuyimirira chipulumutso. Kuti munthu akafike kwa Atate ayenera kuti apulumutsidwe mu tchimo, ndipo mtandawu ukuyimirira kutenga mavuto athu onse kwa Ambuye Yesu, kwayika pa mtanda paja imfa yake, kuti ife machimo athu onse akhululukidwe. Mtanda ukuyimirira chipulumutso, njira yopitira kwa Atate. Mtanda tikuonapo kuyimirira chikhululukiro cha Mulungu pa mtundu wa anthu. Mtanda omwewo kutionetsera kuti ndi kukhonjetsa, pa Chingerezi victory, kukhonjetsedwa kwa Satana, kukhonjetsedwa kwa tchimo, kuti tchimo limene limalepheresa anthu tsopano lapola moto, lilibenso moto. Chocho mtanda ukuyimirira kupambana mayeso. Mtanda ukuyimirira Yesu, Ambuye Yesu, kuti iwo tikawaona tisalekanitse ndi mtanda. Mtanda ukuyimirira chiyembekezo, ukuyimirira kukhululukidwa kwathu, kuti mtundu wa anthu
unayenera kupeza mwayi kucho. Choncho aliyense amene anganyoze mtanda kapena wina kuvala mtanda pa khosi wina ndikuti taoneni to awa anapha Yesu. Ayi nkusadziwa kumeneko ndikunyadira. Wavala mtanda yafuna kunyadira kuti chipulumutso changa chidadzera pa mtanda. Ndipo ngati inu muona mtandawo ukukubutseni kuti inunso adakuferani. Ndipo ngati simungati kukopera pakuona, chabwino mukakopere pakupemphera kuti mtanda mukati mwa mtanda tingati kuonamo zinthu zingapo: chikondi cha Mulungu chopanda malire, kudzipereka kwa Mulungu pakati pathu, chipulumutso cha dziko lonse lapansi, kukhululuka kwa machimo, kukhoza kwa Mulungu kupitirira pa kukhonjesa Satana, komanso chiyembekezo. Abale yanga, chocho tsiku la lero mu mpingo wa Eklezia Katolika ndi tsiku lalikulu kumayiko kwinako kumene chidakhazikika Chikristu. Tsiku la lero ndi la holiday. Anthu akapemphere, ndipo akapemphera akhale pansi, aliyense aziona mmene iye moyo wake ulili. Lero pamene tikuchita chaka chimenechi chakulemekeza mtanda, timve malembo oyera. Monga ya Mose anapachikira chinjoka munkhalango muja, aliyense woyiona akuti amachiritsidwa ngati analumidwa. Chomwecho chofuna kuyimirira pakati pathu kuti aliyense woona mtanda ndi kukhulupirira alandire machiritso. Chifukwa cha anthu ena kumayiko kwina amene anakhulupirira kungofika ndikulowa mchalichi mwa mpingo wa Katolika ndikupeza mtanda uli apo ndikuyang'ana. Pochoka mmenemo munthu wasinthika. Bwanji ndimamva chisoni nditaona mtanda wa Ambuye Yesu, ndipo ndimamva kukhuzidwa kuti anandifera ine. Pamene lero tikuchita chaka chimenechi kuti Mulungu anakonda mtundu wa anthu kwambiri kotero kuti anayenera iye kuzitsitsa liwu lake kutuluka pa dziko lapansi pano ngati mwana. Ndipo mwana ameneyo anabwera kudzatitenga tonse kuti tikapulumuke. Tinayenera kukhala ndi chikumbumtima ichi bwapadera. Kodi ndine wopulumutsidwa? Yankho nkunena kuti koma kwatsala ndiko kuti tsopano ine ndivomereze chifukwa chepa makhala ubatizo. Kuti mkati mwa ubatizo muli kufa kuthupi ndipo kukhala moyo muuzimu. Kuti aliyense amene alandira ubatizo akuvomereza kuti ndine wochimwa, koma mukuchimwa mwanga ndapeza moyo watsopano ndipo ndaupeza mwa Ambuye Yesu. Kuti kupyolera mwa Ambuye Yesu tingathe kunena poyera kuti ndife wopulumutsidwa, ndipo tiyenera kunyadira kuti Mulungu adavomera kuti mwana wake avutike chifukwa cha inu ndine. Chida chimene tinayenera kuchitenga lero pamene tikupanga chaka cha mtandachi, aliyense amakhala ndi mavuto ake. Ambuye Yesu akadatha kuzemba mavuto amenewa, anali ndi ufulu, akadatha kunena kuti ayi. Koma nthawi zonse pamene amaona kuti kunja sikuli bwino kwenikweni, amafika ponena kuti Ambuye kufuna kwanu kuchitidwe. Muchaka cha lero chichida chimene tiyenera kuchiphunzira nchoti muli pa mavuto osiyana-siyana, musanene kuti kufuna kwanga kuchitidwe. Kufuna kwanu Ambuye kuchitidwe. Ntchito yasokonekera sizi kuyenda bwino, akuna mizirani zinthu, mwatengedwa mwakalepsedwa ma statement kadi ku polisi kutera kuti inu akuna mizirani. Chifukwa ndikudziwa kuti pali anthu aliyense amene anati wagwidwa ndikauzidwa kuja kuti ayi akwito inu zipitani, ndiye kuti mulanduwo nkutheka kuti Yesu analakwa. Ndipo ataunguza amilandu nkunena kuti ayi inu tabapitani. Inu ndine lero tonsefe ndi wochimwa pamaso pa Mulungu. Koma mkati mwa kuchimwa kwathu tinapeza mulato wolandira chikhululukiro kuchokera kwa Mulungu.
kuti mulungu adakhululukira dziko lonse lapansi zolakwa zathu zonse. Ndipo kupyolera pa mtanda umenewu ife tingathe kunena kuti ayi, ku Jehena si kwa ife kokunyadira. Ayi, ife kwathu ife ndife mbadwa za ku paradiso. Chifukwa Yesu anatikonzera malo. Ananena ndikukukonzerani malo, kumene ndikupita ine inunso mudzapite komweko. Wina ndikumasiya dala kupemphera. Malo atikonzera Ambuye Yesu. Chongofunika chokuti timvomereze kuti iye ndi Mulungu mwana wopangidwa munthu chifukwa cha ife anthu kuti atipulumutse, ndikumatsatira zimene iye wayika patsogolo pathu, kutsata malamulo amene tidalandira kuchokera kwa Mose, ndikumachita zimene mpingo wathu ukufuna. Akati ichichi musiye, umavomera kuzichepetsa ndithu. Ndipo tikatero ndi pamene tingati kudziwa kuti moyo umakhala moyo wokoma pamene sunasakanizikane ndi machimo. Pamene moyo wasakanikirana ndi machimo sukoma monga mene umakhalira. Tchimo limasokoneza tanthauzo la moyo. Tchimo limabweretsa mantha mwa munthu. Tchimo limabweretsa kuopa mwa munthu. Ndipo tchimo limachosa mtendere mwa munthu. Munthu amene walapa, sati amene sana chimwe, ayi, koma kuti anachimwa koma anapeza mwayi kukalapa. Ndipo nkhani yolapayi tilili mupoyera pano kuti ina amadana nazo, ayi, ine ndikafuna ndimangokamba ndi Mulungu wanga. Ayi, aliyense mwa ife akati walakwira lamulo, amakafika pamaso pa moto. Amene wasankhidwa ndi boma adakamphunzitsa ndi kuti mukapeza kuti uyo olakwa, mukanena inuyo kuti akakhale 18 months, akakhale 18 months. Munthu wosankhidwa pakati pathu, nanji wosankhidwa ndi Mulungu, ndikupasidwa mphamvu kuti mupite. Amene mukakhululukire akhululukidwadi, amene simukakhululukira sakhululukidwadi. Ndiye ife tikati talakwitsa tiyenera kupita kwa wansembe, ndikukafika mozichepetsa kuti atithandize, chifukwa munthu aliyense amalakwa ndithu. Mwachidule pamene tikupanga chaka cha kulemekeza mtanda woyera, chonde kwa iwo amene ali akatolika ndiapemphe kuti mwayi ukakhalapo tiyeni tikapita nthawi kukapanga njira ya mtanda. Ma station amene aja 14 amakhala ali pompo nthawi zonse, so kuti azigwira ntchito kamodzi pa chaka. Ayi, kwa iwo amene angakwanitse kumachita mwezi uliwonse simulakwitsa, chifukwa kumene kuti timati kutendera ndiwo kuti zikhale zabwino. Pamene ukumazipereka kumapemphera kawiri, iweyo umakhala ndi mwayi wolandira zaulere zambiri. Choncho lero chaka chimene chitithandize tonsefe kukonda kuwerenga malembo. Ndipo kachiwiri tidziwe kumanyadira kuti mtanda wa Ambuye Yesu sochitisa manyazi kuuvala. Ayi, kuvala kolona sikuti tikavala kolona ndiye kuti ife ayi kolona si amayi okha kapena anthu owerengeka. Zimene zija chilichonse chimene chimathandiza anthu kudziwa kuti Mulungu ali pafupi ndi chida chimene Mulungu atipatsa ncholinga choti chitithandize ife kumuyandikira Mulungu. Tipempherere dziko lathu kuti nthawi zonse tisamafune nthawi zonse zinthu zabwino zizingobwera. Vuto lilonse likabwera lizitiphunzitsa ife kupeza njira ina, osangokhala pansi kunena kuti lero ndi vuto. Ayi, mtanda wina wa mabanja mwathu, banja mwathu tiyerekeze malo wa vuto lalikulu ndithu. Kuthana ndi vuto limenelo sikuthetsa ukwati. Ayi, kuthana ndi vuto limenelo ndiye kuti kutenga kulimasula vutolo lonse awiri nkukhala pansi, nkunena kuti vuto iyi tikanakhala ndife osapemphera tikananena kuti ukwati uno basi uterepo mwepo. Koma poti ndife anthu opemphera timanziwa Mulungu, tikayang'ana ana athu ndikuona ana wakuti ukwati ukutha ndithu, koma mwana uyu sadzamva kukoma kwa chikondi cha abambo ake. Mwana uyu sadzamva kukoma kwa chikondi kwa amayi ake. Kulekana ndi mavuto akulu, tithe kunena kuti ayi, vuto talipeza litenti hapa. Ukhale mtanda wathu umene watipeza nyumba mwathu muno, koma tiunyamule tiupereke kwa Ambuye Yesu. Iwo azinyamula mbali inayi, ife tizinyamula mbali inayi. Tipemphererenso kweni anthu amene ali pa mavuto osiyana-siyana.
amene amaganiza kuti akakumana ndi vuto ena amafuna kuchotsa moyo wawo. Ayi, vuto lililonse limayamba ndipo limatha. Ndipo vutolo likafika nyumba mwanu ziwanukula tsala pang'ono kutuluka chifukwa silingakhale nthawi zonse. Amene ali pa mtendere pano ayembekeze kuti vuto lizalowa nyumba mwawo ndipo aziwe kuti litabwera aziwe kuti adzalipanga hando bwanji. Tipemphe Mulungu kuti apitirize kumatidalitsa mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen.